Horas madihita salukna amanginang. Selamat hari Minggu, jala selamat madhoti ibadah parminggu madihita salukna di bagasa stadion. Adorang sutapuka parminggota, parjolo mahita matangiang di bagasar rohat tabi. Amin. Tapat sada marwata, tabuka ma parminggota, marede mahita siap bukede nomor 565. Marhite-hite goarni debata ama, dohok goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok goarni todi perbadia, na tumapa langit dohok tanoon. Amen. Marululop tu debata maho ale sadok tanoon, edehok kamu maha mulion ni guarna, marmulia bahek kamu puji-pujianna. Dok kamu madok debata, tung nasokal doa kapabahenamu bidhahen ni hinatibul ni gogom ikomar sobbatuho akamusum. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata para sirohana sumurung, didok hatam do,
Iko manau kami jala mate rap doh Tuhan Yesus Kristus, asa rap hami doh ibana tu hasangapon. Saya parrohai mahami, asa uduk kami tulomon roham, jala hot kami di haporsiaun nature, asa toktong makirim di haheheot doh di hasangol sogut, silehonommu tu akan aporsia diho. Amen. Hudul mamu. Marede hita sia bukit dan or 700 walau sada. 174. Marede hita nor sia 174. Ayat 4. Tangi hok kamu ma patik ni debata, ima siap patik parjolo sahatu patik paupaton. Patik parjolo, audo Jahoba debatam ninna debatata, dang jadi maraku pau bayanommu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaommu jala dang jadi sumanommu, manang aha na di banua gijang dohok na debuan tuangon, rodi na di bagasan aek na di torni tano, yang go tungga besi sobaon manang sioluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guarni debata, yang go soture dalanna, ay hona uhumna do sogot akan amarsineang di guarna. Patik paupaton, ingot tamuma pabadiao narimingui, dinaono mari maulahamu nasa siulamu, alai yang go ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba dewatam doi. Dang jadi ho mangula anggo ni sadari, manang anakmu pe manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, ro di pinahammu, ro di pangisi ni hutani halak pe na magebati hutam. Ai dinauno mari do di topa debata, langit dohok tano, dohok laut, dohok nasa isina, dungi maradiat doi bana diari papituhoni. Di baheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba ari para diadan nai jala di parbadiai. Ima sahana atong rak mangidogogo mahita tu debata laho mangulaho patitna. Ale Tuhan debata, saya perhubui mahami, maulang nombatu patik ini. Amin. Mari dehita si bukede nomor 688. Mahita jongjong. Aku
so une membanjut rohani dongakunte pikiran hatana hurang ture jora Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na sohatu dosan. Para siroha midahami na dangolon. Narodo hami tujulom manopoti dosa nami nagudangi. Di bagasak kajahaton do hami tubu. Jaladang adok kaporsiaod di bagasar rohanami hian. Saluhut do hami manibil sian akka dalammu. Macai godang do pangalosyon nami di patikmu. Alai ingok mahami, alai Tuhan, ala ni denggan ni basam dohot asin ni roham. Sayunang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami dohot pangalosyon nami. Saya lihat portibion, asanang nasida na dohot tuhot parti dohot pada pauliulihon natin pami. Amen. Baga-baga ni debata taringok suha sesan ni dosa. Songon dodo hata ni jawat jauba, nungga pola hupasisi aka pangalosium songon obun, jala songon obun manorop aka dosam. Saya mula mahotuau ayau dosi paluaho, hasangapa ma di debata na digijang. Amin. Dulmamu. Mari dehita sia bukeda nomor 781. Saluhut na dinupa pasangapon di baga samelaot na umaga pag-ibar langirani pag-ibar langirani. Hata ni debata terupuk epistel di mingguta sadarion, ima na tersurat di sada kronika saplonom mamukasian ayat 28 tajahama marsor-sorin. Hamu ale akka margani akka bangso, saya leho kamu matu Jahoba, leho kamu matu tutu Jahoba hamu liao dohot hagugur. Lehon hamuma di Jahoba hamuliaon ni guarna. Lewan hamuma si leon lehon dungi roma hamu tu adopan ni jelona. Marsomba mahamu tu Jahoba marpakhean na marhadohuan. Rayoma baradop ponibana ale isi ni sadok tanoon hot maatong portibion dang tagamon humordit. Ikon marlas ni roha maatong akalangit jala marolopolop tanoon
Jala pa buah-buah hamuma di tonga-tongan yaka parbegu Jehovah doraja. Marhasak-kasak maloti rodi isina, marul puluk maladangi rodi nasana di sini. Marolo-polo madisi sudi akahalau diolomba diadopan ni Jehovah. Ainung ngaro ibana lau manguhum tanoon. Madok ngoliate mahamu di Jehovah, ay nabasado ibana, ay rodi salileng nileleng na do asini rohanay. Jala dok hamuma tupahi mahami ale debatani hatuon nami. Jala papungo, jala paluahami sian akabang suparbegu. Asa hupuji guarmu da badiai, jala martanggulhon puji-pujian mi hami. Pinuji ma Jehovah debatani Israel, sian na saingan saha rodi salileng-leleng na, jala ribbang soy madok, amen, jala puji-pujian di Jehovah. Ido sahatna, martua do natumangi hokatan ibata jala na peopsa. Amin. Marete hita sia bukit dia nomor 220 sia. Sai tokong lomorohana ida pangajarani nani lehon di Jehovah nabi siolawani edo songon hana dengan nadi lambung ai hape. Kita jongjong. Tuhan uluani, uluani nasida, sonang partigori. Taha tidakko maha porsiotay songon nahina tidakkon ni dong atta sa porsiaw di sadok portibion rap mahita madok. Aw porsia biata Jehovah. Ido ambar guna suatu dusan na tumapalangi do tanah. Aw porsia anak di bata Jehovah na sesedai. Imana tidumuni semania. Gabian sento dumpon badia. Adorang suhabuan. Hidup tuhata natmon nabirni di pangumuman ni selatus nama terpajar di bana di hongkina silang na tuhat tunau-turu udung tanam namulak mengulu di ada petuluh amanai surgu jangan di kata Jehovah amanai pergugu naswatu dosa di sini bana pai mulak tutup mangumihar nama mulu dua nama Persia todo perbadia dalam usaha huria badia huria perkara Kristen akan badia dot aisan dosa dot tanaman dok mulak magulu sugdani mate dot damun nasura sudah amin udul mamu tabegi matik ting dihita di bagasan mingguan. Dikting diuriata di bagasan nasa mingguan. Hari Minggu tanggal 26 April 2026. Na parjolo. Guarni Minggu sadarion ima Minggu jubilate. Do topik las rohaku jala marolop olop suaraku. Paduahon. Ruas natambah.
Sadarion Minggu tanggal 26 April 2026 Tajalo do Gabe Ruasta Neng Baru Ima Joy Gabriel Turnip Johanna Gracia Naomi Turnip Dohot Bernard Timotius Turnip Marsa Sahalak Nasida Pindasi Anak KBP Sukajadi Resort Palembang Distrik 15 Sumbangsel. Nasida Maringanan di Jalan Celduk Raya nomor Siapulusia Cipulir Kebayoran Lama Jakarta Selatan masuk sektor Sion. Sude Parlado do Truas Nia KBP Kon Baru Pasaton selamat datang Tunasida Jalama Kirim Asa Gabe Ruas Namangolu Nasida Jala Parsidohot di Aka Ulaon Na Adong di Huriat Tahun Adong Ruas Tarjang Baru mohon jongjong. Kita lanjut mah Patoluhon Pelean 7 Belium 75 tahun. Sadarion Minggu tanggal 26 April 2026 Dung Sipul Jamita Pasat Pelean Tujolo Dohita 7 Belium 75 tahun HKBP Kebayoran Baru. Paopaton Partangyangan Sektor. Sadarion Minggu tanggal 26 April 2026 pukul 12 WIB Maringanan di Serbaguna C di Patupado Partangyangan Sektor Marsada Nani Hasuuton ni keluarga Amang Hari Silaban Inata Boru Hutapea Dohot keluarga Amang Sintua Merpin Panggabian Inata Boru Silaban Nani Uluhon ni Amang Pendeta Ronald Manalu. Sadarion Minggu tanggal 26 April 2026 pukul 10 walu WIB Maringanan di Serbaguna A di Patupado Partangyangan Sektor Sauduran Nani Hasuuton ni keluarga Amang Dumoli Parede Inata Boru Sidabutar Nani Uluhon ni Amang Pendeta Luhut Simbolon. Hari Rabu tanggal 20 Sia April 2026 pukul 10 walu WIB Maringanan di Serbaguna A di Patupado Partangyangan Sektor Sion Nani Hasuuton ni keluarga Amang Jasmen Pahotan Sitorus Dohot Inang Hesti Boru Sitorus Nani Uluhon ni Amang Pendeta Luhut Simbolon. Napa Limahon Sadarion Minggu tanggal 26 April 2026 di Patupa Kebaktian Padang Remaja Maringanan di The Highland Park Hotel Bogor berangkat siang gereja Nasida pukul 6.30 WIB Nani Uluhon ni Amang Pendeta Ferdinand Huta Barat. Napa Onompon Retreat Seksi Ama. Hari Jumat 1 hari Sabtu tanggal sada Dohot 2 Mei 2026 di Patupa Seksi Ama do Retreat Maringanan di Putri Duyung Resort Ancol Jakarta Utara Nani Uluhon ni Amang Pendeta Ronald Manalu. Papi Tuhon Seksi Pegabaran Injil. Hari Kamis tanggal 30 April 2026 pukul sia WIB Seksi Pegabaran Injil Patupahon Pelayanan Tu Mamar Sahid nah dirawat di Rumah Sakit Premier Bintaro. Informasi Boima tahubungi Inang Yusni Lumban Raja Borusian Nipar Dohot Inang Helena Simangucong. Pawaluhon Meet Up PPKM. Hari Sabtu tanggal 2 Mei 2026 pukul 11 Saplusada WIB bertempat Serbaguna A Punguan Keluarga Muda Naing Patupahon kegiatan Meet Up Dohot tema Suami Takut Tuhan. Pembicara Amang Ferdinand Huta Barat. Pasiahon sosialisasi BTN dan Open Booth sesuai Dohot Surat Epodus per tanggal 8 Desember 2025 perihal himbauan kerjasama Dohot BTN dihimbau di unit pelayanan Distrik Resort Huria pelayanan Dohot warga jemaat HKBP asa menggunakan layanan perbankan BTN pembukaan rekening BTN Kires BTN Dohot produk layanan na asing Mardomutusi Sadarion Minggu tanggal 26 April 2026 di Patupado
sosialisasi BTN dohot open booth dung sipbul parmingguan pukul 8 WIB dohot pukul 10.30 WIB. 10. Turnamen futsal Piala Preses 2026. HKBP Distrik Walu DKI Jakarta mengundang seksi Naposo Bulung Huria se HKBP Distrik Walu DKI Jakarta asa mandohoti turnamen Piala Preses 2026 nah dipatupa di hari Sabtu tanggal siang Mei 2026 pukul 10.30 WIB 1 Nasidung Maringanan di Cilandak Sport Center. 10 Sada. Selamat ulang tahun Hari Hatu Tubuh dohot ulang tahun Ari Parbagason. Parlado dohot ruas di Huriata. Pasaton selamat ulang tahun Hari Hatu Tubuh dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason. Tusude ruas ni Huria Natubu Manang Marbagas di tanggal 26 April sahat tu tanggal 2 Mei. Sai tuhatama nama masu-masu molotung adong ruas ni Huriata naso tarsurat dope guarna di tikting na ulang tahun ni di pabawa ma tu ganup situa sektorna manang tu stariat gereja. 10.2 aka titing naso ni jahawan hombar tu titing cetak sadarion dengan ma tajaha songonima saat ni titing di Uriata di bagasan minggu sadarion taingot be ma manangnya koni tujolo ni tuhata moleate. Marade hita sia bukwede nomor 30. Yesus dehon hatorangan kepistaran mengatusi hatami dehon matana marwida dohot rohana umboto alani Yanu parima ajari amina di haoto orinope asalam porseami osamigno hanoluan Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti aka ate dohot pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus tuhattai. Amen. Huriani tuhatta na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Nagabe turpuk di parminggota sadarion. Imana nienet sian ulaon ni apostel biddu 2. Mamuka sian ayat 22 saat roh di ayat 28. Hujao kami ma songrom ma didok disi. Hamu akka halak Israel. Tangi hok kamu mahataon. Di patadapod debatado tu hamu Jesus na sian Nasareti hinorhon ni hagugoon halongangan dohot tadda akka na pinatupa ni debata di tonga-tonga muna. Songon naong binoto munay.
marhite sian tangan nina somar patiki digatukon jala di pusahamu ibana dung di pasahat debata siat tahina nahoti dohot sian pamotoan nahian ibana do di pahehe debata dung di har-hari bernit ni hamatean ay dada na hatiopan hamateani ibana ay marhaonan tu ibana do padok ni si David toktong do huida tu haki di jolokku ay di siamukku do ibana asa una kumordit au alani ilas do rohaku jala marolopolop suaraku dagiku pe maradia do huhut makirim ay dang pasobuomu diriku di Banua Toru jaladang loasommu nabadiami marnida habusuhon nunga di pabotohoko tuau akadalan hangoluan gohammu doau halalas ni roha di adopan mi ido yang go sahatna Horas amanginang nahina holongan ngabongot behita tu minggu napatoluhon dung Paskah songon nataboto adorang so Paskah mar prapaskah dohita manang digoari ma minggu-minggu panaonon dungi Paskah matarayahon ita pestahon mai mulai sian buha-buha ijuk saat tu kebaktian Paskah masuk ma minggu na parjolo dung Paskah jadi salelengi mulai sian prapaskah saat rodian non di ari hasasaor nito di perbadia sian huriatta madok onma masa raya Paskah jadi mar suasana Paskah dope saat di ari hasasaor nito di perbadian non minggu patoluhonon jubilate akamang akainang dung Paskah minggu-minggu sahera masih alusan deh molo hak Kristenot tamadok molo Paskah berarti ditubuhon padua halihon gabe taingot ma tikitua Yesus makatai dot si Nikodemus buado tarbahen sahalak boy tubuh padua halihon tarbaheni dope mulak tu sibeon ni inang na inna Paskah itubuhon padua halihon dung Paskah disambut ma minggu kuasi modo geniti songon poso-poso naik baru tubuh na uasan male berarti mulu uasan male ikut dileo dosi panganonna atong masuk ma misericordias domine gok asini rohani Jehovah do sadok tanoon dang malean be dang uasan be molo nungagok olopon matong jubilate marolopolop ma todiku behacarana minggu naro edeho natong edene baru kantate akama ngakainang sehira masih alusan do aka topik ni minggu molo dung Paskah sahat man non tu minggu-minggu Trinitatis nomor 20 minggui gabe ita hai lalaman waeng pardalanan ni huria sehera mangihutton halinu ni pardalanan ni ngolu ni Tuhan Yesus mangihutton halinu ni pardalanan ni ngolu ni Tuhan Yesus di hata teologis di dok halinu ni Banua Gijang do huriaon bayangan-bayangan surga on ma pardalanan ni huria jadi dang asal dibaen dang asal didok mulak-ulak nare tahun ini nggak Paskah tahun naro Paskah muse mulak-ulak dang mulak-ulak inang amang dang mulak-ulak bahasa dang mulak-ulak ala ganup manogot niari say ibaru ido unok ni parmingguon dot jepek dohonon karena kepunguan parede do hitakan apalagi huria HKBP nada adong pitu do sahat tusi ale dukon si adong dope do sadanai adong titik ne gijang dang ila tahe manginang mulak-ulak do nadaon boy de dohonot ta maos do nakining ditorung nga do digijang do muse boy do dohonot ta songoni daw
Ai sai hurang do edde molo itap nisi. Ikon sahat do sadanai. Do tibonai. Baru pehona edde. Hape doi dohot doon. Sada do. Dagi do tahe manginang. Ido pardalanan ni ngolu ni haporseaon. Tabodo do na digijang, tabodo tong do na ditoru. Nama si alusan doi. Nama si alusan gabe tarida ma progresi do HP haporseaoni. Manaik turun muse. Manaik turun muse. Di minggu jubilateon kita bereng ma progresi ni haporseaon ni sisean ni tua Yesus. Kama nga kainang turpuk sadarion jamitani apostel Petrus doon. Dung saor to di parbadia tu halaki. Dung hehe tua Yesus marpungu ma akasisean ni Yesus di sadainganan. Dungi di sadatiki sopa motoan ni halaki songgok matod di parbadia di halaki. Dia kasisian ni tua Yesus on. Songon nataboto caritai. Makatai do halaki alai hatana hata si lebanin na bahasa asing alai diboto akan atorop hata ni hutatta dei hape halakon halak Nasaret do hata ni hutatta dei hape halakon halak Yahudi do dungi marjami tama apostel Petrus on maponggol paduahon sian jamitani apostel Petrus akama kainang ulaon ni apostel buku ulaon ni apostel didok ulaon ni apostel alai di biddu sada dot biddu dua barita na parjolo di baritahod di si ima taringot tu haheheon dot hana naik ni tua Yesus dohot hasasaor ni to di perbadia asasiani maboy tama mereng marulaon pe apostel mardalan pe barita nauli pabahenan ni debatadi dung masa halong nga bolon ima hehe tua Yesus yan namate dohot naik tu banua gijang los tuat mas suruh-suruan to di perbadia gabe boy ma kasisiani marbarita nauli on ma barita nauli ni apostel Petrus na parjolo ngata boto kama nga kainang dung marbarita nauli apostel Petrus di son piga halakin na tardidi ayat 40 sada di buku tahun di nas tahun 3.000 halak tardidi gabe di dokma odo hape hatu tubuh ni huriyai kama kainang do baritani apostel Petrus di si ditiki persoalan do di halakon satu sadarion pe adong lupa mempersoal honon dia mai aise do na mempersilak tua Yesus halak Yahudi do halak Rom do mana hita do halak Kristen persoalan deh buasa dipersoalhon asa dibereng ise bertanggung jawab aidot tong hali-hali ni portibion ise na mangulahon ibana bertanggung jawab kan ido somal do songoni molo dijabu pe si susi piring na benin na do ido kan inang amang ido ajar nada mulai hai pe songoni do molo mangan cuci piringmu ku cuci piringku salah alada ku cuci galassu ale piring doin noma niku do anggoi hona masahali ido hali-hali ni portibion gabe di persoalhon ma ise do ma persilakon ibana ujungna gabe mabiar halak pabuahon identitasna mabiar ka Yahudi pabuahon nanaing Kristen aka jauh di nanaing Kristen mabiar mulai tadok kita pinopar ni Israel idok na deba man non aka Kristen naso Yahudi Kristen Junani ido ako pungut tong aka bapam hiandot tong nama jauhoni parsilak main ido amang Burundi kan inna do gabe isim pakalahima identitasna songoni nang aka Romawi nanaing gabe Kristen isimpan halaki identitasna ope saya Romawion saya neng gabe Kristenon saya neng masuk tu punguan ngano opung na general sinarai dan opung mo na mga lisingi hinangamang olo do persoalan non
sahat tu bentuk na asing di huria. Aka bentuk-bentuk na saya mempersoalhon masa lalu nih dongan. Unang maju masa lalu niba, dohot do masa lalu nih bapak niba, opung niba, masa lalu nih huta niba, persoalan hiandon tikiro akristenon tu tano Batak. Ido didok parsilidung mahami do parjolo majalo barita nauli. Hami do majalo hamajuoni parjolo. Ropar samosir bahami parpudi banamai hinna. Gabe di persoalhon. Maka naro barita ni Apostel Petrus di son akama kainang out sura ita bereng diripunibana sude hamu Yahudi hamu Israel di pusahamu marhite tangan ni nasomar patik ima Rom alei ida tahini debatadoi lapatanna tahini debata sakap ni debata Daudo adulu tibbo sian akal latar belakang tasadiri sian akar roha-rohatta sian akar rencana pikiran na adong dihita kamang akainang molo songoni didok Apostel Petrus di son debata adu patuduhoni molo songoni dang persoalan be latar belakang dang persoalan be aka pabahenan ni aka oputta na ujui sadok nunga diriput Tuhan Yesus di hau pinar silangi hamu saluhutna akan na ditobus do. Masa songoni dang mungkin jibu adu aka pada narobi bereng na didok ni si David ido di son ido di turpuk tahun gari na didok ni si David marhaona antu ibana do mandok tu Tuhan Yesus asa boha unang menek roham unang gabe alani menek ni roham gabe ditulak ho Tuhan Yesus daong gariada opung mu pesi David raja na tarbaritai di pasalmen na di dokter ringot tu Tuhan Yesus do ni na Apostel Petrus di sonak kamang akainang atong sianon marsi ajar mahita huria kebayoran molosongoni sahat ma pabayanan ni debata tuak kasisian ni Tuhan Yesus Petrus do tu akan nama BG gabe tardi di 3.000 halak ise do mabahenon ise do nama ngojar si 3.000 halakon gabe olo tardidi ise ma nama ngaleon parbinotoan tu Petrus gabe boy dia tu si ibana songoni do hape sakak ni debata todi perbadia ido ciri khasna makana dorang somar jamita adong tangiang najepeki didok mai tangiang epiklesis sian kata kaleo majou to di perbadia do kaleo sian iman non hata Inggris call kaleo majou panggil majou to di perbadia asa disonggopi hitabe asa dia tu si parjamita makkatahon laos diboto aka natorop ma diboto aka ruas mamangat tusi alani inang amang di dalam interaksion to di perbadia do nakarejo to di perbadia do nama ngojar hita makkatahon dohot mangurupi hita mangat tusi on ma nadi tiki Petrus tu aka 3.000 halak bohan waeng nga 2026 bulan April tanggalnya lumayan bagus menjelang balajo nama molo dia ke swasta manang nunga bohado jalan naing 75 tahun huriaon marbarita nauli do huriaon songon Apostel Petrusi marbarita nauli do ruas ni huria genuk marsada-sada belum tentu amang belum tentu inang bahasa belum tentu sipata ragu-ragu do iba naeng mamari tahun barita nauli ragu-ragu amang inang huilala dang salah ragu-ragu bahasa udok dang salah beda do ragu-ragu dohot dang persea dang ido tahe
Sarupa do ragu-ragu do dang Porsea, kelihatannya berbeda. Ragu-ragu menunjukkan adong dope kewaspadaan di hita. Alai di sada sisi menunjukkan molona yang jujur adong dope hagaleotta. Alani ikon berengotta do sian dia do keluar keragu-raguan akama ngakainang taringot tu namar barita nauli. Boy do keragu-raguan non keluar sian diri ni basad diri. Dia ma contona na parjolo dakku boto si barita honotton. Au neng barita nauli do nian punguan namio namang neng mar barita nauli do ale dakku boto hami do si barita honotton. Gabe sangsi ma ragu ma ujung nadang mar barita nauli. Atong alusna dia do amang inang do si barita honotot ta. Apostel Petrus dison langsung mamereng Tuhan Yesus na dipusa na diparsilakon. Hita maboto ngata toton filimna. Hita dang mamereng be Tuhan Yesus na diparsilakon ni. Dang mamereng be boha bermain aka ahli Taurat dohot tentara Romawi dohot akan atoropi palua masih barabasin na dang tabereng be. Atong dia do si barita honotta kamang kainang. Si barita honotta ima haporsiotta itu Kristus naung hehei dakku bereng ido dang iberek kamui alai haporsiaon Ibrani sada Ibrani 10 sada et sada kan ido kan bukti doi dinaso binereng haporsiaokku do si barita honokku atong haporsion maragam-ragam do kan ido meganuk piga halak kita nuaing dison sampai di dok akan nama dok rambut boleh sama hitam nang pedong nang marbotar alai sampo berbeda kan inna do piga halak kita na disonon wilalah sing bedo haporsion na alai di dia parasingan na kamang kainang haporsion ita ida ma dung diboto huria marasing bedo haporsion na bahaya don boy do asing bean non akka barita si barita honon na alani di dok huria ma haporsion dang soal balga met gugu gale dang soali haporsion persoalan na ima di dia do tapeakon haporsion tay do inna biji sesawi kandang soal balga geleng na ino ni ale di dia do ipeakon dina mar batu-batu do dina do dina subur do manang dia dongi do aka duhut-duhut na molo hapor seot tai tapi aku tutua Yesus barita na haruar siat hita ima barita na tinorangan ni tod di perbadia inang amang jadi unang mabiar mar barita nauli hapor seon mi do si barita honommu Allah hapor seon mi ngatu tutua Yesus siat dia taboto nang tutua Yesus hapor seot ta kamang kainang dia tu si huria deh atong molo songonon ma asa naing marbarita hamu jolo katekisasi main na huria ma katekisasi mahita marguru malua mahita ahado hata di marguru malua kama kainang ima di dok amang paragedda na kining dung patik dia do lapatan ni oddo dang adong hata na asing lapatan di patik na diajari holanido oddo ikon ubiar rohata jala humolong jala upos mida debata asa mida nasa nadong gabe si sada hata masude molo marbarita nauli hata na dia ikon ubiar rohata jala humolong jala upos mida debata asa mida nasa nadong buasa ikon songoni amolodang dibaen kalimat na kaku boydo keluar kalimat na maranaki mercabang-cabang ay didok na deba do dang martuhor hata ninna jala ido na masan waeng topu markaluaran aka ahli-ahli tafsir ngatabereng inang amang ngatabereng di medsos tabe topu adong video sa menit iya haheon ima topu adong video musi sa menit dang ay Kristen gariada adong petinggi mandok si dohonon nabe dang huria dang songoni molo marbarita nauri luas ni huria
diajari odo si barita honommu ikon ubiyar roham ikon humolong jala upos mida debata asa mida nasa nadong hola nipe makanya cara mengajar katekisasi songon mengajari dak danak doa manginang songon mengajari dak danak unang dipapilit-pilit mengajari dak danak kan ido kan nuaeng wilalaka dong aku keluarga muda nadong dison pasti seperti itu dang terima ibana molo anak nai diajari bahasa na salah mamam minna dang boy daung mangan nim mudo mamam mimi ya mimi daung minum nggak bisa dikasih bahasa yang salah unang so iyan non dipeop kan ido kan jalan atoras pe ikon bahasa natikos diajari itu ya nakonna makanya dang unang sembarangan dak danak dibuan tupunguan natoras dia bapak somalna malas do bapak nin naupung nga gabe didok anakna musti itu bapak na malas do hoin nopungin na bahaya do songoni diboto huria do alani didok huria ma marbarita nauli nama ruas ni huriaon apalagi akan nama godang atong diparade majo katekisasi marguru malua alai salana sayang sekali dung malua bulus malua dak kayak be marguru be muse hape molo dihalat judan Yahudi ketat don nang penga level olko ikon masuk go muse tu level na mangihutin na mistagogi molo dia kahalaki lewat sian malua adong go pe hita pe ikot songoni do akama kainang ala gabe parbarita nauli do hita mamari tahon pabahenan ni debata di ngolutta nasuntim buli alai ikon ditata do gramatika grammar na dang boy sembarangan boy do multitafsir molo sembarangan ikon ditata do hata haporsiaon ikonon dang adong hata haporsiaon di luar nii kan ido kan ado koro hata haporsiaon di bibel dang adong ala dang adong di bibel berarti ikonon nung ngai totop kon hiani ala boy do hita makatidakon hapor seota marasing be di luar ala nisian huria ikonon lapatan nipatik ado kura lapatan nipatik di bibel daong ala ikonon ai diajar hotu Yesus ikon ubiar humolong upos ujung nagabe bagak ma gramatikana tata bahasa haporsiaon tata bahasa iman artikulasi iman gabe uli gabe denggan gabe tabu begeon gabe nama BGIP tohomat tongon akasisian di Yesus songon si Petrus edak kolan si Petrus boy mabain halak bertobat amanginang hamu pe boy do jala wilala ngapi di baik kamu bertobat aledang sadar hamu jaladang pola didok nasida alama mereng inangod do hami gabe songonon alama mereng inangod do hami gabe songonon keluarga nami alama mereng keluarga di damangod do hami gabe songonon ma keluarga nami saya tu si matorus unang gabe balik jaladakku taringoti na balikon edang dihitai tusod do hita deng ido taya manginang 75 tahun nama huriaon dia do barita sianon huboto do boy do dohonon huria mula-mula doon di Pulau Jawa on dang ido teh boy do dohonon ni tarsurat do di almanak jalan Karnolong nama sedenai wilala Jakarta Selatan arah tu Depokan aka pagaran ni Kebayoran hiad don ido kan satu Cinere kan kamang inang 75 tahun dia do barita sianon artikulasi iman nasongon dia do ruar sianon bahasa haporsiaon nasongon dia do ruar sianon jala baliksa bohado huriaon mangatusi laho mangalehor roha mangatusi bahasa iman ni dongan muna nau poso do pesian huriaon unang balik bayak komado songon natoras tu yanakon na tu dak danak na apalagi poso-poso dang ibo to poso-posoon makatai bahasa boy diat tu sinatoras na dang di boto poso-poso dope madok si dohonon na makatahon haporsiaon na bahasa diat tu sinatoras na berarti kan ikon natoras na ido na dewasa ikon natoras na ido na mereng do narikot
gabe boy dapat na. Oh, bahasa iman inang amang ikon songonido. Tikos takas buha tahun burju labok mangat tusi. Unang balik jaladang taringotakku na balik nai. Tikos jala takas buha tahun burju jala labok mangat tusi. Ido bahasa haporseaon. Akasisian di Yesus didok natoropido na mabuk doi inna do. Ala halaki dang burju mangat tusi. Apa diboto halaki do hatai. Hatani hutana do. Ale dang burju mangat tusi gabe menghakimi na mabuk doi. Ale naso menghakimi gabe tardi di 20.000 halak. On majubilate amang inang. Marolopolop mahamu. Buasa. Ay songoni di bait Tuhan Yesus tu hita. Songonido di bait Tuhan Yesus tu huria namardalan nuaing di tahun 2020 nomon sahat ro di ujungna. Ay sipatahi tahun dang takas tahatidakon dang takas tahatahon hapor syautai. Jala paranget taipe dang sumantu parangen ni namar hapor syaon. Alay burjudo jala labok do Tuhan Yesus mangatu si hitaon. Songon poso-poso do tahe halakon ruriaon nang 75 tahun. Ijakot Tuhan Yesus doi. Behama martangyak kita olo do marpilitan hatatta. Olo do nasotik kosi tatangyakon. Olo do pikiran nasursar tabuat tu Tuhan Yesus. Alay burjudo jala labok ibana mangatusi. Oh tutu amale do halakon. Oh tutu namauwas do halakon. Atong jalo ma pangan ma dagikku doi. Jalo ma sude hamu manginum siani mudar hudoi. Asa malua hamu asa jako kamu hasesani dosa diat tu situ Yesus doi nang amang. On mama baik kita marjubilate. Amang tahe au naso boto madok kataon man au naso maboto mengartikulasikan hapor seokon di jakot Tuhan Yesus do. Ala boha. Ala di urupito di perbadia hita madok si dohonot tatu Tuhan Yesus. Unang mabiar marbarita nauli. Unang sanksi ragu-ragu ale terus mardalan. 75 tahun dang tikina jepek. Jala gajang nari dalan si dalanatta. Gajang nari ari-ari di si dalanan ni uriaon. Unang mundur nang peragu dalani nang pesasalakka. Songonido Tuhan Yesus mangatu si hita laos diurupito di perbadia do hita mangulahossa. Jubilate ma dihamu. Amen. Martangnya kita. Mauliate ma di pasatro hanami tuho ale amang pardenggan basa. Ala hodo na mga lehod di hami hosa hanguluan sahat ro di tikyon. Ale amang nunga hujak ko kami asini roham nasay ibaru ganup manogot ni ari. Jala di ari na pinarbadian mon. Hujak ko kami ma barita nauli naong saor tonga-tonga nami. Jala nunga hujak ko kami ale Tuhan. Las ni roha na siya koi. Marhite aka edde puji-pujian. Marhite aka parsaoran. Nang marhite aka parpunguanon. Mauliate madiho. Ala ni mangido hami tuho ale amang. Sapala naong dileoko tuhami saluhut nai. Asi maroham. Ajari mahami saluhut na ruas ni huriam. Asa takas huida hami. Takas huboto hami. Pabahenammu na macay balgay di ngolo nami be. Ajari mahami maka tidak kosa. Diganup ulaon nami. Diganup parsauran nami. Marhite hata natakas natikos. Jala marhite akaparange na burju na labok. Tuak kadongan nami be. Ale Tuhan. Useho matuhami tod di perbadia. Asa wattu si hami. Akahapor syaon ni dongan nami. Jalaboy hujako kami na sida di bagasan halap bohon. Song Tuhan Yesus manjako kami. Jala homa toktong ali Tuhan. Na mga lehon tod dimi. Tu saluhut na parhala do ni huriam. Dia KBP kebayo rabbaruon.
Asa di ula nasida ulaon na siapari hobar tulomoni roham. Asa di hoba si nasida pakubasion na itonga-tonga ni huriamon. Holan mangihutton panugunuguon ni tod di perbadia. Song-songon ninang ruas ni huria mali Tuhan na dibagasan pardalanan. Na dibagasan ulaon pakubasion di luar kota. Akapunguan sian huriaon asi maroham dongani manasida. Pataru manasida tutujuan. Jala dongani maalau mulakan non tuhur yaon. Sasahat na sida di bagasan las ni roha. Pajupang dot hami saluhut na keluarga di bagasan hai pason. Suang-songon ninang akka ruas ni huriam ali Tuhan. Na di bagasan parsahiton nang akka parukilon. Asi maroham. Hodo mual ni hai pason. Pamalum man na sida saluhut na. Hodo mual ni hagogoon. Pargugui ma akka namarukil. Asa marhite akka pabahenamu tungolu nabe. Hitadda nasida ma balga ni holong mutu nasida. Gabi marolopolop mato di nasida mamuji pasangapon guarmu. Lau mulak na mahami sian bagas na martuaon ali Tuhan. Manopot akka tujuan nami be. Asi maroham di hami, dongani hami di pardalanan. Asa sahat hami tujuan nami di bagasan las ni roha di bagasan hai pason. At toku pasahat kami ma ngolu nami saluhut na, holat tu bagas at Tuhan Yesus Kristus naong hehe manobus hami. Amen. Tauduti ma, maredde sian bukwede 435 ayat sada dot udut na los dison ma tapasahat peliatta. Sudi bikin baik salas roha kumanduki solane dikir nunjuk pang Yesus Tuhaki kundi nama ngajaria lawan marah seroha solane holong narohaki tungna soboy lemanoi matanado manatapa pinggol nado mangihona sonane tiki nunjuk pang Yesus Tuhaki nunjuk pang Yesus Tuhaki.
Roh haki sai kahan ma ditus ho iuton ma imatutu namate ho tu surgolo dito gudo sonane tiki nunjuk pang Yesus Tuhan Tunde nama ngajaria terbaik maras sonang tunjuk pagi Yesus Tuhan Rim Mahita Jongjong. Tatangnya konma peleata. Ale debata manami dari Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadenggan dohot nasa ulibasa nama uliutus. Upasat hami ma sianani lehon mi tu hami pelean nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa huparhasea kami peleanon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami mandok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia ma goarmu, say Roma harajaonmu, say saut ma lomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang kami togihon tu pangujunan, alay palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaorhon ma damena tu todim. Hudul mahuria akamanginang hobar tu tik-tik tanakining tabigema jo pengumuman manang
aka sosialisasi sian dongata BTN 2 menit ma ta lihat tunasida di aka dongan sian BTN 2 menit ma tiki di hamu ada orang sama sejalang kita amanginang mau lihat ma